yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Croeso arbennig y rai sy'n ymweld â ni. Mae'n dda i gael eich cwmni chi yma. Wel, gan i weddio, wnawn ni gyflwyno yr oedfa ar amser yma nawr i'r arglwydd. Ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti am ddiwrnod braf. Ni'n diolch i ti pan fo'r haul yn gwenu. Mae yna fwynhad yn y pethau hyn. Ond arglwydd, ni'n diolch dy fod ti o Dduw yn gwenu ar dy bobl. Fod dy gariad di, dy helioni di, dy ddaioni di, dy fendith di, fel petai'n disgleirio ac yn llewyrchu arna ni fel dy bobl. Dad, ni'n gwybod ar y degau fod yna gymylau yn gallu dod i'n profiad ni. Mae yna stormydd hyd yn oed yn gallu dod a ni'n gallu cael ein hysgwyd gan bob math o bethau. Pethau y byd yma. Profiadau caled mewn bywyd, ymosodiadau gan yr un drwg, pethau sydd yn ceisio dwyn ein llawenydd ni, pethau sy'n ceisio tynnu ni ffwrdd ac i lawr oddi wrth y ti. Ond ni yn diolch trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dy fod ti, bob amser, yn gwenu ar dy bobl. Ac arglwydd, ni'n diolch am hyn. Gaethon ni'n atgoffa yr rheini ohono ni buodd yn y gynhadledd yn Aberystwyth yr wythnos hon. Gwrando o bell. Dyma'r fraint sydd gyda ni yn bod ni yn berffaith iawn gyda thi am byth. Dyma yw a sylwedd yr efengil. Dyma yw ein braint ni fel Cristnogion. Dy bobl di, dy blant ni, ein bod ni yn berffaith iawn gyda thi am byth. A ni'n diolch fod hynny'n wir. Os i ni, a'n ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist, heno, yn yr oedfa hon, i ni yn gallu nesau at y ti yn hyderus. A beth bynnag sydd wedi digwydd yn y gorffennol, beth bynnag sydd wedi digwydd yr wythnos hon, beth bynnag sydd wedi digwydd hyd yn oed prynhawn yma yn ein profiad ni, bod hynny ddim yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth dy gariad di yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch am hyn. Ni'n diolch ac yn gofyn nawr y bydda hynny y gwirionedd rhyfeddol, sylfaenol yma, bod ni yn gadwedig trwy ffydd yn unig, nid gweithredoedd, ond ffydd yn ufuddod Crist o arglwydd wrth i ni gofio hynny ac wrth i ni gredu hynny, wrth i ni ddod at y tîm trwy ffydd o arglwydd. Gad i ni gael yn codi nawr mewn mawl a ryfeddod arglwydd cynhesan calonau ni at y ti ac at y bethau di os gweli di fod yn dda. O glistiau ni i rando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Dad, lliw ein gweddi ni nawr. Yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu yn gyntaf rhif 17 yn ein atodiad ni. A mi'n siŵr bod ni gyd â chaneuon ac emynau o'n i'n gweld eisiau i canu yn gyhoeddus yn y cnawd gyda phobl. Ac yn sicr i fi mae'r emyn gyntaf ma'n un yn y categori yna. Dyma gariad. Pwy a'i treitha? Anchwiliadwy ydw ef. Dyma gariad yw ddyfnderoedd byth ni threiddia nef yn ef. Dyma gariad gwyd fy enaid uwch holl bethau gwael y llawr. Dyma gariad wna'n ganu yn y bythol wynfyd mawr. Ymlochesaf yn ei glwyfau. Ymgysgodaf dan ei groes. Ymddigrifaf yn ei gariad, cariad mwy na hwn nid oes. Cariad lletach yw na'r moroedd, uwch na'r nefoedd hefyd yw.
ymddiriedaf yn dragwyddo yn anfeidrol gariad Duw. Nawr ni sefyll i ganu, ond cadw'n masgen i ymlaen os gwelwch yma. Os i chi yn ymuno â ni, y gair o esboniad, o'n i wedi cyrraedd heno penod ola llyfr yr Exodus. Ni wedi bod, wel, ers sawl blwyddyn erbyn hyn, oherwydd bod Covid yn y cyfamser wedi tarfu rhyw gymaint, ond ni wedi bod yn gweithio'n ffordd drwy lyfr yr Exodus. Ac heno mae ni'n gorffen y llyfr gyda'n gilydd. Felly, fi'n mynd i ddarllen nawr o Exodus penod 40, a just i nodi rhywbeth i'r rheini oedd yma bore yma. Eto mae'n drawiadol pan ni'n darllen am yr tabernacl a'r cysegri yma sy'n digwydd yn Exodus 40. Mae yna dair hylif yn bresennol yn y tabernacl. Mae yna ddŵr i olchi, mae yna waed, yr ebyrth yn cael ei offrymu, a mae yna olew, yr eneinio, yn i'w olew yn symbol o'r ysbryd. Yr tri tist yna, ni'n meddwl amdano bore yma, y dŵr, y gwaed a'r ysbryd, maen nhw fan hyn. Falle bydd hynna'n help jyst i fod yn ein meddwl ni hefyd. Ond am nawr, na i ddarllen Exodus penod 40. Dyma'r ein Duw ni. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses, yr oed i godi'r tabernacl, pa bell y cyfarfod ar y dydd cyntaf o'r mis cyntaf. Gosod arch y dystiolaeth ynddo, a'i gorchuddio a llen. Cymer y bwrdd i mewn a'i osod yn drefnus, a chymer y cynhwyllbren ac o leiau lampau. Rho allor air yr arogl darth o flaen arch y dystiolaeth, a gosod y llen ar ddrws y tabernacl. Ro allor y poeth offrwm o flaen drws y tabernacl, pabell y cyfarfod, a gosod y noi rhwng pabell y cyfarfod a'r allor, a rhoi dŵr ynddi.
Gosod y cyntedd o'i amgylch, a llen ar gyfer porth y cyntedd. Yna cymer olew'r enaint, ac eneinio'r tabernacl a'r cyfan sydd ynddo, a chysegref a'i holl ddodrefn, a bydd yn gysegredig. Eneinia hefyd allor y poeth offrwm a'i holl lestri, a chysegra'r allor, a bydd yr allor yn gysegredig iawn. Yna eneinia'r noi a'i throed a chysegra hi. Tirdag Aron a'i feibion at ddrws pabell y cyfarfod a'i golchi a dŵr, a gwisg Aron a'r gwisgoedd cysegredig. Eneinia ef a'i gysegri un gwasanaethu fel offeiriad. Tirdag feibion hefyd a'i gwisgo ar siacedau eneinia hwy, fel yr eneiniais deu tad, un gwasanaethu fel offeiriad. Trwy ei heneinio fe'i hirddir i offeiriadaeth dragwyddol dros y cenedlaethau. Felly, gwnaeth Moses y cyfan a orchmynnodd yr arglwydd iddo. Ac ar y dydd cyntaf, o'r mis cyntaf, o'r ail flwyddyn, fe godwyd y tabernacl. Moses a gododd y tabernacl. Gosododd ef ar ei draed, adeiladodd ei fframiau, rhoddodd ei bolion yn ei lle a chododd ei golofnau. Lledodd y babell dros y tabernacl, a gosod tŵr babell drosto fel roedd yr arglwydd wedi gorchymyn iddo. Cymerodd y dystiolaeth a'i roi yn yr arch. Cysylltodd y polion wrth yr arch a rhoi'r drigareddfa arni. Yna daeth ar arch i mewn i'r tabernacl a gosod y gorchydd yn ei le dros arch y dystiolaeth fel roedd yr arglwydd wedi gorchymyn iddo. Rhoddodd y bwrdd ym mhabell y cyfarfod ar ochr ogleddol y tabernacl, y tu allan i'r gorchydd. A threfnodd y bara arno ger bron yr arglwydd fel yr oedd yr arglwydd wedi gorchymyn iddo. Rhoddodd y cynhwyllbren ym mhabell y cyfarfod, gyferbyn ar bwrdd ar ochr ddeheuol y tabernacl. Ac oleodd y lampau ger bron yr arglwydd fel yr oedd yr arglwydd wedi gorchymyn iddo. Rhoddodd yr allor air ym mhabell y cyfarfod o flaen y gorchydd ac offrymodd arogyldarth peraidd arni fel roedd yr arglwydd wedi gorchymyn iddo. Rhoddodd y llen ar ddrws y tabernacl, a gosododd allor y poeth offrwm wrth ddrws y tabernacl, pabell y cyfarfod, ac offrymodd arni boeth offrwm a bwyd offrwm, fel yr oedd yr arglwydd wedi gorchymyn iddo. Gosododd y noi rhwng pabell y cyfarfod a'r allor, a rhoi yn ddiddŵr, mwyn i Moses, Aron a'i feibion olchi ei dwylo a'i traed. Ymolchent wrth fynd i mewn i babell y cyfarfod ac wrth nesau at yr allor fel yr oedd yr arglwydd wedi gorchymyn i Moses. Cododd gyntedd o amgylch y tabernacl a'r allor a rhoddodd y gorchydd dros borth y cyntedd. Felly, gorffennodd Moses y gwaith. Yna, gorchuddiodd cwmwl babell y cyfarfod. Ac roedd gogoniant yr arglwydd yn llenwi'r tabernacl. Ni allai Moses fynd i mewn i babell y cyfarfod am fod y cwmwl yn ei gorchuddio ac am fod gogoniant yr arglwydd yn llenwi'r tabernacl. Pan godau'r cwmwl oddi ar y tabernacl, fe gychwynnau pobl Israel ar ei taith. Ond os na chodau'r cwmwl, ni chychwynnent. Ar hyd y daith, roedd holl di Israel yn gallu gweld cwmwl
yr arglwydd uwch ben y tabernacl yn ystod y dydd, a thân uwch ei ben yn ystod y nos. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Diolch am y llyfr yma, y llyfr yr Exodus. Ond ni'n mynd i ganu. Eto, ni'n mynd i ganu rhif 37 yn ein atodiad ni. 37. O Dduw y tawalliadau, Thad y diwygiadau, pa hyd y cedwyd i'n ôl dy ddwyfol ymweliadau. Datguddiad o goniant a ffyn yn ôl dy soriant ac aros eto yn y wlad. Yn gariad am y ddeiant a'r bennill ola. Dy bresenoldeb hawddgar yw gobaith cyrra'r ddeiar. Mae siriol wedd dy wyneb pryd yn wynfyd heb ei gymar, tyrd yn dy nertholallu. Roi ni destun canu. Gad i'r werin brofi blas efengyl gras yr Iesu. Yn ei sefyll i ganu, dyn gilydd. Hwna ni weddio eto, na ni droi at yr arglwydd. O, Dad, i ni di darllen y dair di am i'r ffordd rhyfeddol yna. A nes di ddod i ganol dy bobl di, i babell y cyfarfod. Ac o arglwydd, i ni'n diolch fod ti'n cyfarfod â ni yma, heno, yn nerth dy ysbryd glân di, trwy waith gorffenedig dy annwyl fab di. Ac arglwydd, ie, ni'n diolch fod dy bresenoldeb di yr un mor
real yn yr hyn ni wedi ddarllen ddigwyddodd wrth Sinai. Mae dy bresenoldeb di'r un mor real yma nawr yn ein plith ni. Arglwydd yr un Duw wyt ti. Mae dwi ti ddim wedi newid arglwydd. Yn wir i ni yn gweld ac i ni yn gwybod ac rwyt ti wedi datguddio mwy i ni nag oedd yn wir am dy bobl di ar y pwynt yma yn hanes yr iachawdwriaeth ac arglwydd, felly ni'n diolch i ti. Ni'n diolch i ti lle bynnag mae dy bobl di yn dod ynghyd. Lle bynnag mae dy ddisgyblion di yn gynnull i addoli. Lle bynnag mae dy blant di gyda'i gilydd yn dyfoli di, yn gwrando ar dy air di, yn canu ac yn gweddio. Lle bynnag mae'r pethau hyn yn digwydd, rwy ti yno yn y canol. Ac yn wir arglwydd, hyd yn oed ar yr adegau hynny pan i ni i ffwrdd o'n gilydd a'r wasgar, dydyn ni ddim ar ben ein hunan oherwydd rwy ti gyda ni. O arglwydd, diolch i ti. O bod y Cristion beth ar ei pen ei hunan. Diolch. Diolch dy bod ti gyda ni. A dad, wrth i ni feddwl am yr hyn brofodd yr Israeliad, wrth i ni feddwl fel eglwys nôl a'r bopeth i ni wedi weld a wedi i ddysgu yn llyfr yr Exodus, arglwydd i ni yn dyheu am dy weld i'n gweithio'n rymus yn ein plith ni, yn ein gwlad ni, yn ein dydd ni. Arglwydd, ni'n cofio yr sefyllfa tywyll hynny oedd yn gwynebu dy bobl di. A'r gelyn fel petai yn ennill, yn rymus. Yr arglwydd, rwy ti yn abl i achub, rwy ti yn abl i draws newid sefyllfa. A felly arglwydd fel ni newydd i ganu. I ni'n dod at y ti. Yr un sydd yn gallu tywallt. Yr un sydd yn gallu diwygio, yr un sydd yn gallu adfywio a dod â bywyd. Ac arglwydd, ni'n pledio fo si i wneud hynny yn ein gwlad ni. A dad, ni'n diolch ac yn gorfoleddu wrth glywed am y ffordd rwy ti wedi gweithio yn ein gwlad ni yn y gorffennol. A dad, ni'n diolch ac yn gorfoleddu wrth glywed am y gwaith mawr rwy ti'n i'w wneud mewn rhannau o'r byd heddi. Y ffordd mae'r eglwys yn tyfu, yn arithro mewn rhannau o'r byd, gweithaf pob gwrthwynebiad a phob erledigedd. A dad, i ni ddim yn dy gwestiynu di arglwydd, i ni ddim yn dy amed di. Ni ddim yn amed dy barodrwydd di, na dy ddaioni di, na dy ddoethineb a dy gynllun di arglwydd. Na, ni yn ymostwng i ti. I ni yn dweud, nid yn ewyllus ni, dywyllus di hi fo'n ben. Dywyllus di sydd ore. Arglwydd i ni yn ymddiried yn llwyr yn dyfwriadau da di. Ti sydd. Dad, i ni yn gofyn arna ti. I ogoneddu dy enw mawr di yn ein plith ni, yn o'n ni arglwydd. Na'r gwir, ni'n edrych ar ein calonau'n hunan. Ni'n edrych ar ein hunan fel eglwys ac fel eglwysi yn ein gwlad ni. A ni'n gweld ein hunan mor bell o beth dylsyn ni fod, o beth hoffen ni fod. Arglwydd, gwna dy waith di yn ein calon ni, bob un o sgweli di fod yn dda. Dera ni'n agosach ato ti, roi ni iddiddod dyfnach i ti a chariad mwy ato ti.
Arglwydd, helpa ni. Helpa ni o sgwelid i fod yn dda. Dad, ni'n troi at y ti yn awr felly. Ac unwaith eto yn gofyn trwy'r air di, neu di siarad â ni yn awr. Arglwydd roi ni, yn ôl ein amrywiol anghenion. A tyd yn agos ato ni o sgwelid i fod yn dda. A mae bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu unwaith eto o'r atodiad. 22 yn yr atodiad arall eiriad sydd yn ni o Salm 23. Fy migael, brenin cariad yw. Daioni Duw, ni dderfydd, ac ni bydd eisiau byth, os oedd ei eiddo fe yn dragywydd. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Os gai, na just ddarllen yr adran ola yna o'r bennod adnod 33, neu diwedd adnod 33 ymlaen i ddiwedd y bennod. Yna lle ni'n mynd i fod yn ffocysu mewn gwirionedd. Yn darllen hyn. Felly, gorffennodd Moses y gwaith. Yna, gorchuddiodd cwmwl babell y cyfarfod. Ac roedd gogoniant yr arglwydd yn llenwi'r tabernacl. Ni allai Moses fynd i mewn i babell y cyfarfod am fod y cwmwl yn ei gorchuddio ac am fod gogoniant yr arglwydd yn llenwi'r tabernacl. Pan godau'r cwmwl oddi ar y tabernacl, fe gychwynnau pobl Israel ar eu taith. Ond os na chodau'r cwmwl,
ni chychwynent. Ar hyd y daith, roedd holl di Israel yn gallu gweld cwmwl yr arglwydd uwch ben y tabernacl yn ystod y dydd, a thân uwch ei ben yn ystod y nos. Mae yna lot yn gallu newid mewn blwyddyn. Mae gen i gyd yn gallu tystio i hynny. Dyna i ni gyd wedi brofi. Mae'n gwahanol ffyrdd, gwahanol lefelu falle. Mae lefel unigol, fel eglwys neu eglwysi, fel cenedl ac yn wir ar lefel byd eang. Mae yna lot yn gallu newid mewn blwyddyn. Mae sefyllfaoedd yn gallu trawsnewid yn gyfan gwbl. Dyna sydd wedi bod yn wir yn ein profiad ni, ond dyna hefyd oedd profiad yr Israeliad. Falle bod yn anodd i ni gadw trac o'r chronoleg o amser y digwyddiadau yma, ond mae yna flwyddyn wedi pasio ers y Pasg cyntaf hwnnw. Mae yna flwyddyn wedi bod ers y digwyddiad mawr yna yn hanes pobl Dduw, pan nath bob teulu cymryd oen a lladd yr oen a roi'r gwaed yna ar bist ei drysau. O Dduw wedi gweud ar y pwynt yna, dyma yw dechrau eich blwyddyn chi yn awr. Ac ar ôl hynny, ond wedi bod am ychydig o fisoedd yn teithio i gyrraedd Sinai, ond wedi bod wedyn am rai misoedd eto wrth y mynydd, Moses yn derbyn y gyfraith, yn derbyn y cyfarwyddiadau am y tabernacl, a wedyn mae'n amlwg bod yna rhyw 6 mis arall wedi pasio wrth iddyn nhw ufuddhau, wrth iddyn nhw adeiladu a dilyn y cyfarwyddiadau yma yn fanwl, a nawr mae'r cwbl yn barod. Mae'r darlun, y sefyllfa, mae'n wahanol iawn i'r sefyllfa o'n nhw ynddi blwyddyn ac ychydig ynghynt. Mae'n wahanol iawn, os chi'n cofio, i beth oedd yn wir reit nôl ar ddechrau llyfr yr Exodus. Pan oedd pobl Dduw yn galw allan ar yr arglwydd. Pan oedd Dduw fel petaiau mor bell oddi wrthyn nhw. A maen nhw'n galw allan am waredwr. Hynny, mae'r sefyllfa o Exodus 1 i Exodus 40 di newid lot. Wrth gwrs, ni'n disgwyl hynny. Hynny yw, pan mae chi cyfnod o ddegawdau yn pasio, wrth gwrs ni'n disgwyl newid, ond hyd yn oed mewn blwyddyn. Faint ohonyn nhw bydde di disgwyl blwyddyn ag ychydig cyn hyn, mae dyma lle bydden nhw. Ar y pwynt yna, o'n nhw'n gaeth yn yr Aifft. Ar y pwynt yna, Pharo oedd yn teyrnasu. Ar y pwynt yna, oedd Duw ddim i weld fel petaiau yn clywed nhw. Mae'r awdur, mae yna un awdur yn disgrifio sefyllfa yr Israeliad ar y pwynt yna fel petai nhw'n byw dan gwmwl. Falle bod chi'n cael cydymdeimlo. Chi'n teimlo rhyw gwmwl oppressive uwch eich pennau chi, ond chi'n gweld mae popeth yn hyn nawr wedi newid. Maen nhw dan gwmwl, ond cwmwl o fath gwahanol iawn yn dyfa. Y Shekinah, o'r term y lot yn defnyddio, y cwmwl yma o ogoniant Duw. Mae llawer iawn di newid iddyn nhw. Mewn blwyddyn. Mewn ffordd real iawn fan hyn, chi'n teimlo bod yr Israeliad yn dechrau ar gyfnod newydd. Cyfnod newydd sbon. Chi'n gweld yma nifer o ffyrdd yn chi. Yn adnod 33 o bennod 40, ni'n clywed cododd gyntedd o amgylch y tabernacl a'r allor, roddodd y gorchydd dros borth y cyntedd. Felly gorffennodd Moses y gwaith. Ac pan ych chi'n edrych ar yr Hebraeg fyna, mae yna adlais yn y geiriau yna i
hanes y creu. Genesis pennod 2, adnod 2. Erbyn y 7th dydd, roedd Duw wedi gorffen y gwaith. Yr un geiriau sylfaenol fyna. Duw yn gorffen y gwaith. Dechrau newydd. Mae'n adlais pellach eto, nôl i lyfr Genesis, yn y ffaith bod y pethau yn digwydd neu'n cael ei gorffen ar ddiwrnod penodol. Exodus 40, adnod 16, gwnaeth Moses y cyfan orchmynodd yr arglwydd iddo, ac ar y dydd cyntaf, o'r mis cyntaf, o'r ail flwyddyn, fe godwyd y tabernacl. Nawr, tysach chi'n troi, nôl i Genesis 8, hanes Noah, ni'n darllen hyn, Genesis 8:13. Yn y flwyddyn 601 oed Noah, yn y mis cyntaf, ar y dydd cyntaf o'r mis, sychodd y dyfroedd oddi ar y ddaear, a symudodd Noah geuad yr arch, a phan edrychodd allan, gwelodd wyneb y tir yn sychu. Blwyddyn a mwy rhyfedd iawn. Dechrau newydd. Dechrau ar gyfnod newydd. Os hwnna'n gyfarwydd, yn dydi? Os hwnna'n gyfarwydd iawn i fi. Nawr, y cwestiwn felly yw beth oedd angen ar yr Israeliad? Ar ôl y flwyddyn a hanner cythryblus yma, wrth iddyn nhw ddechrau ar y cyfnod newydd yma, beth o'n nhw angen? Beth o'n mynd i fod yn help iddyn nhw? Beth yw uchafbwynt llyfr yr Exodus a'r hanes yma i gyd o Duw yn achub ei bobl a dod â nhw allan o'r aifft? Wel, yr uchafbwynt wrth gwrs yw'r cwmwl yma. Y cwmwl yma, Shekinah yma, gogoniant Duw yn dod i lawr. Ond be mae'r cwmwl yma yn ei ddangos i'n? Fi'n credu bod yna ddau beth, ddwy nodwedd amlwg iawn i'r cwmwl yma. Yn gyntaf, mae'n gwmwl presenoldeb Duw. Yr cwmwl yn dangos bod Duw gyda'i bobl. Ac yn ail, mae'n gwmwl arweiniad Duw. Mae Duw yn arwain ac yn mynd ar y blaen o'i bobl. Dyna oedd ei angen ar y bobl yma. Wrth iddyn nhw nawr ddechrau ar y cyfnod newydd yma fel pobl Dduw. Be o'n nhw angen? O'n nhw angen gwybod fod Duw gyda nhw a bod Duw yn mynd gyda nhw. Dyna'r union pethau sydd ei angen arno ni. Angweddi yw bydd yr arglwydd nawr yn ein bendithio ni, ac yn helpu ni trwy air. Felly i ddechrau te, na ni feddwl am yr presenoldeb yma. Cwmwl presenoldeb Duw. Adnod 33 eto. Felly gorffennodd Moses y gwaith, yna gorchuddiodd cwmwl babell y cyfarfod. Ac roedd gogoniant yr arglwydd yn llenwi'r tabernacl. A falle bod e ddim yn dod drosodd cweit yn ein cyfieithiad ni, ond yn o bob tebyg, pan chi'n mynd nôl ac yn edrych ar y geiriau gwreiddiol, mae dych chi'r syniad yma yn syth. Yn mynd y ddilyniant syth, heb oedi. Mae Moses yn gorffen y gwaith, chi'n dychmygu'r hoelen olaf yn ei le ac yn syth gorchuddiodd cwmwl babell y cyfarfod. Hynny yw, mae dynnu'r syniad yma fod Duw yn awchu, yn disgwyl, yn awyddus. Mae'n frwdfrydig i ddod i lawr yn ei ogoniant mwyn presenoli ei hun gyda'i bobl. Os dim eisiau gofyn iddo fe ddwywaith. Mae chydig bach fel pan chi'n paratoi pryd o fwyd. Ac mae popeth yn barod a chi'n mynd i alw pobl i ddod i gael bwyd, ond chi'n meddwl beth sy'n digwydd weithio, mae yna un neu ddau falle sydd yn llwgu, a cyn i chi orffen gweiddi, maen nhw'n eistedd. Falle bod nhw'n hyn oed i dechrau bita. Os dim eisiau galw nhw ddwywaith, maen nhw na. A dyna'r syniad sydd yn ei fan hyn. Mae Duw
Dwi ddim yn araf i ddod. Dwi ddim yn gyndyn i ddod. Sdim angen i berswadio fe fel petai i ddod. Na, cyn gynted a bod y gwaith yma wedi orffen, cyn gynted a bod y tabernacl yn barod, mae'n dod. Mae egoniant yn dod a mae'n llenwi'r babell. Ac fod yr Israeliaid ddim yn gallu gweld Duw, ni'n gwybod hynny yn dyn ni, ysbryd Duw, ni welodd neb Duw erioed, eto maen nhw yn gwybod fod yna. Ond nhw'n gallu gweld y dystiolaeth yma o'i bresenoldeb yn y cwmwl yma. A dyma oedd angen arnyn nhw, yn dyfe? Dyma nhw wedi bod yn gofyn amdano fe. Yn ôl ers dechrau'r llyfr, yn ei caethiwed, yn ei hangen, dwys nhw. Maen nhw wedi bod yn galw allan am yr arglwydd. Mae'r arglwydd yn clywed. Mae'r arglwydd yn ymateb. Mae'r arglwydd wedi dod yn nhw i'r pwynt yma. Mae'r arglwydd nawr yn eu plith nhw. Dyma oedd angen ar y bobl, dyma oedd ni gosod nhw ar wahân. Dyma oedd ni gwneud nhw yn arbennig ac yn wahanol i'r holl bobloedd eraill, sef bod Duw yn eu misg nhw. Nawr wrth gwrs, oedd hynny ddim wastad yn mynd i fod yn brofiad rwydd iddyn nhw. Mi'n darllen yn dyn ni yr holl baratoadau, yr holl cysegri ac yneinio ac offrymu a phopeth arall, oedd hynny ddim yn golygu bod nhw'n gallu bod yn flippant ac yn ddifeddwl a nesau a Duw fel o'n nhw'n gweld yn dda. Na, adnod 35, ni allai Moses fynd i mewn i babell y cyfarfod am fod y cwmwl yn ei gorchuddio. Ac am fod gogoniant yr arglwydd yn llenwi'r tabernac yma. Mae'n rhyw densiwn od yma yn does. Hynny yw'r pwyslais, mae'n cael ei ailadrodd dro ar ôl tro. Dyma babell y cyfarfod. Dyma'r man i Dduw a'i bobl i ddod ag eto, pan mae Duw yn llenwi'r lle yn ei ogoniant, dim lle i neb arall. Dyw Moses fel petai ddim hyd yn oed yn gallu mynd i few. Dyna oedd ei angen ar y bobl. Presenoldeb Duw. Hyd yn oed pan oedd yr ymwybyddiaeth yna o'i presenoldeb yn ei llorio nhw. A dyna sydd ei angen arno ni. Nawr, mewn un ystyr, gallwn ni ddweud, i ni fod presenoldeb yr arglwydd heno ddim mor amlwg ag oedd i'r Israeliad. Ar un lefel, mae hynny'n wir, yn dydy. Hynny, does dim cwmwl, llythrenol, yn llenwi yr adeilad yma, os e. A felly, dydy presenoldeb yr arglwydd yn ein plith ni, falle ddim mor amlwg, ond y gwir yw fod ei presenoldeb yma mewn ffordd hyd yn oed yn llawnach nag oedd yn wir yn Exodus 40. Siwr ydw i'n gallu dweud hynny? Wel, y gwir yw ein bod ni bellach wedi derbyn datguddiad llawnach o bresenoldeb Duw nag oedd hyd yn oed yn wir ar y pwynt yma. Oedd yr Israeliad, oedd hyd yn oed Moses ddim yn gallu mynd i fewn a goddef mynd i fewn i'r tabernacl pan oedd y cwmwl yn llenwi y lle. Ond i ni yn gallu dod i bresenoldeb Duw ei hun. Yn siŵr pan ni'n clywed am y cwmwl yma, bod ni'n cael yn atgoffa yn dyn ni o ddigwyddiad y mywyd o'r arglwydd Iesu. A falle ni un esiampl o'r digwyddiad yma, yr trawsnewidiad Mathew 17, adnod 4. Iesu a 3 o'i ddisgyblion ar fynydd. Mae Moses ac Elias yn ymddangos yno gydag e.
Dywedodd Pedr wrth Iesu, arglwydd, mae'n dda bod ni yma. Os mae ni, gwnaaf yma 2 pabell, un i ti ac un i Moses ac un i Elias. A troi fe yn dal i siarad, dyma gwmw, golau, yn cysgodi drostynt, a llais o'r cwmwl yn dweud, hwn yw fy mab, yr anwylyd. Ynddo ef yr wyf yn ymhyfrydu, gwrandewch arno. Mae'r cwmwl yn mynd. Ond mae Crist yn dal yno. Crist, yr un mae Paul yn ei lythyr at y Colosied yn dweud amdano, ynddo ef, mae holl gyflawnder y diwdod yn preswylio yn gorfforol. Holl gyflawnder y diwdod, y cyflawnder yna oedd yn llenwi'r tabernacl ac yn golygu fod Moses ddim yn gallu mynd i fewn, mae yr cyflawnder yna yn preswylio yn gorfforol yn Iesu. Yr Iesu yma sydd wedi dod, ein mwyn ni, yr Iesu yma sydd wedi byw ein mwyn ni, a di marw yn ein lle ni, a di atgyfodi ar ein rhan ni, yr Iesu yma sydd yn cynnig ei hunan i ni, yr Iesu yma sydd yn anfon ei ysbryd arno ni, i'n llenwi ni, yr Iesu yma i ni trwy ffydd yn un a fe. Wel, trwy Iesu, ni'n gallu gwneud yr hyn doedd Moses ddim yn gallu gwneud, ni'n gallu mynd i fewn. Ni ddim yn ei weld ond ni'n gallu mynd i fewn. Dyna ni'n ei wneud yma. I ni'n nesau at Dduw. I ni'n addoli yn ei bresenoldeb. I ni'n ymuno a mawl pobl Dduw ar y ddeiar, ond hefyd yr tyrfa, y cwmwl yna o dystion sydd wedi mynd o'n blaenau ni, yr murddiannau o angylion sydd yn moli i ni yno. Falle bod ni ddim yn ei weld falle bod ni ar adegau ddim mor ymwybodol o'r peth ac y dylsen ni fod, ond dyna'r reality. Dyma sydd ei angen arno ni. Ni angen presenoldeb Duw. Heb presenoldeb Duw, oedd y tabernacl just yn babell special. Oedd yn babell neis iawn, yn llawn o bethau, gwerthfawr, hyfryd. Heb presenoldeb Duw, beth i ni? Heb y presenoldeb Duw, i ni'n gwastraffu ein amser ni. Ond dyna ni angen fod ni geisio. Mae'r flwyddyn a hanner diwethaf yma wedi bod yn hollol bizarre ac a ni ddim yn gwybod beth sydd o'n blaenau ni. Be ni angen yw yr ymwybyddiaeth yna fod yma gyda ni. Mae eisiau ni geisio fe. Mae angen i ni roi heibio unrhyw beth allai dristau Mae eisiau ni ceisio'r arglwydd. I geisio fe fel hyn. Yn bersonol, yn ein defosiynau personol, ond mae eisiau ni fod yn ymroi fel eglwys yn ein addoliad ni, yn ein gweddiau ni, yn ein cymdeithas ni a'n gilydd. Wrth i ni ddod o dan y gair, mae eisiau ni fod yn ceisio presenoldeb Duw. Yn disgwyl presenoldeb Duw. Mae'n ddyfyniad trawiadol iawn gan Dr. Martin Lloyd-Jones. Un oedd yn gwybod tipyn am bregethu. Mae'n gweud hyn. A mae'r allan yn Saesneg. What is the chief end of preaching? I like to think it is this. It is to give men and women a sense of God and his presence. As I've said already, during this last year, I've been ill. And so I've had the opportunity and the privilege of listening to others instead of preaching myself.
As I have listened in physical weakness, this is the thing I have looked for and longed for and desired. I can forgive a man for a bad sermon. I can forgive the preacher almost anything if he gives me a sense of God. If he gives me something for my soul. If he gives me the sense that though he is inadequate himself, he's handling something which is very great and very glorious. If he gives me some dim glimpse of the majesty and the glory of God, the love of Christ my Saviour, and the magnificence of the gospel. If he does that, I am his debtor, and I'm profoundly grateful to him. Dyma ni eisiau. Dyma ni chwilio amdano fe. Dyma ni angen cwmwl presenoldeb Duw. Ond dyna wrth gwrs, mae'n agwedd arall yn does, mae'n nodydd arall amlwg iawn i'r cwmwl yma. Mae'n gwmwl o arweiniad. Adnod 36. Pan godau'r cwmwl oddi ar y tabernacl, fe gychwynnau pobl Israel ar eu taith. Ond os na choda'r cwmwl, ni chychwyned. Ar hyd y daith, roedd holl di Israel yn gallu gweld cwmwl yr arglwydd uwch ben y tabernacl yn ystod y dydd, a than uwch ei ben yn ystod y nos. Chi'n gwybod pan oedd y cwmwl yma yn codi o'r tabernacl, doedd hynny ddim yn golygu bod Duw ddim yn bresennol. Na, oedd y ffaith fod y cwmwl yn codi o'r tabernacl yn dangos fod yn ei harwain nhw. A mae'n rai pethau sydd yn sefyll allan yn does am yr arweiniad yma o Duw yn rhoi i'w bobl. Peth cyntaf, mae'n amlwg, mae Duw sydd yn arwain ei bobl. A'r bobl sydd yn dilyn. Okay, mi'n gwybod, mae hwnna falle'n stating the obvious, ond mae eisiau ni ddangos a dweud hynny. Duw sy'n arwain y bobl oedd yn dilyn. Hynny yw, doedd e ddim lan iddyn nhw i ffeindio'u ffordd i wlad yr addewid. Doedd e ddim lan iddyn nhw i ddewis y llwybr. Doedd e ddim iddyn nhw benderfynu, reit, ni'n mynd i fynd y ffordd yma, ni'n mynd i stopio fan hyn, nawn ni gario ymlaen wythnos nesaf, nawn ni stopo draw fan draw, nawn ni ddilyn y llwybr yma, cymryd yr amser, a mae Duw wedi gweud bod e gyda ni, a felly fi'n siŵr bydd e'n tago mlaen dyn ni. Na, ddim o gwbl. Ddim o gwbl. Bydda hynny wedi bod yn ffylineb. Bydda hynny wedi bod yr balchder mwyaf i ddweud, mae Duw wedi gweud bod e'n mynd i fod dyn ni, so awn ni lle bynnag ni eisiau ac ymddiried bydd e'n dod hefyd. Na! Na! Os na choda'r cwmwl, ni chychwyned. Eblaw y Duw yn codi ac yn symud ac yn mynd yn amlwg, ond nhw'n aros lle o'n. Rhywbeth arall sy'n amlwg iawn am yr arweiniad yma yw bod Duw yn arwain felly yn ei amser ei hun. Oedd na adegau lle byddai'r cwmwl yn codi, byddai'n symud, ac yna byddai fe'n stopio. Fel oedd yn gweld yn dda. Yn ei amser ef ei hun. Ac wrth gwrs, ni'n gallu dychmygu yn dyn ni mor rwystredig falle bydda hynny ar adegau i'r Israeliad. Falle bydda y cwmwl yn codi ac yn dechrau symud a bydden nhw'n meddwl yw hyn, hang on. O'n i'n hoffi fod fyna. O'n i'n gyfforddus fyna. Oedd na ddŵr fan hyn, oedd dyn ni popeth o'n i eisiau fan hyn, o'n i jyst yn setlo. Falle oedd yna deg eraill, lle byddai'r cwmwl yn stopio a bydden nhw'n troi ac yn edrych at un a'n meddwl, wir fan hyn? Doedd ddim yn ei sens. Ddim dyma lle bydden ni di stopio. Ydy Duw yn gwybod beth mae'n wneud?
Bydd yna bod math o bethau fel yna, fi'n siŵr am heion yn gallu codi, ond y pwynt oedd fod Duw yn arwain yn ei amser ei hun, yn ei ddeithineb yn ôl ei gynllun a'i fwriad a'i lle nhw oedd ei byddhau. Ei lle nhw oedd dilyn. Trydydd peth, amlwg am yr arweiniad, yma bod yr arglwydd yn arwain yn ffyddlon, yn arwain yn gyson. Ni'n clywed beth bynnag oedd yn digwydd, os oedd y cwmwl yn codi, neu'n symud, neu'n stopio, beth bynnag oedd yn wir, roedd y cwmwl yno. Cwmwl, falle oedd yn edrych fel cwmwl o lwch neu o fwg yn y dydd. Yn y nos, cwmwl oedd yn edrych fel tân. Hynny yw, beth bynnag oedd yn wir am yr Israeliad ar y pryd, beth bynnag oedd nhw'n gwneud yn ystod y dydd, beth bynnag oedd nhw'n gwneud yn ystod y nos, os o'n nhw'n effro, os o'n nhw'n gweithio, os o'n nhw'n gorffwys, beth bynnag o'n nhw yn ei wneud, oedd yr arglwydd yno. O'n nhw'n gallu troi. Mae'n gweud, ar hyd y daith, adnod 38, roedd holl di Israel yn gallu gweld cwmwl yr arglwydd. Oedd ei yno, yn ffyddlon, yn gyson. Doedd ddim yn cysgu. Doedd ddim yn gorffwys. Doedd ddim yn ei gadael nhw. Oedd yno, oedd yn bresennol ac yn ei harwain nhw yn ffyddlon. Ac wrth gwrs, dyma oedd ei angen arnyn nhw. Oedd yr arglwydd yn gwybod beth oedd angen arnyn nhw. Oedd angen iddo fe i ddangos y ffordd iddyn nhw, i fynd o'i blaenau, i'w harwain nhw o'r Aifft ac i'w cartre newydd nhw. A dyna sydd angen arno ni. Dyna sydd angen arno ni ar ôl y cyfnod sydd wedi bod. Wrth i ni wynebu dyfodol, ansicr, cyfnod newydd efallai. Ac chymod, unwaith eto, mewn un ystyr, mae arweiniad yr arglwydd i ni, mae'n llai clig nag oedd e'r Israeli. Gallwn ni ddweud hynny, yn gallwn ni. Hynny yw, sdim dyn ni colofn llythrenol o fwg neu o dan uwch ein pennau ni yn dangos y ffordd, yn dweud wrthyn ni ble yn union neu beth yn union i fod yn ei wneud. Mae hynny'n wir. Ac eto, y gwir yw bod ni'n llawer fwy ffodus. Mae arweiniad Duw i ni yn llawnach nag oedd hyd yn oed yn wir i'r Israeliad. A siwr ydw i'n gallu gweud hynny, wel, mae Duw yn barod wedi dangos y ffordd mwyaf pwysig i ni. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn barod wedi mynd o'n blaenau ni. Mae wedi arwain y ffordd i ddiwedd y daith. Mae wedi dweud hynny, ond mae'n dweud wrth i ddisgyblion, fi'n mynd i baratoi ffordd ar eich cyfer. Mae fi yw y ffordd. Mae wedi mynd i baratoi lle i'w bobl. Mae wedi agor ffordd a mae wedi mynd o'n blaenau ni a mae'n galw arno ni i'w ddilyn ni. A dyna fe, dyna chi angen gwybod fel Cristnogion. Mae'r arglwydd yn galw arnoch chi i edifarhau, i gredu ynddo fe, codi'ch croes a'i ganlyn byw mewn ei fuddod, i'w air a'i orchymyn, a'i ddilyn bob dydd, a gwybod mae wedi cyrraedd pen y daith yn barod. Mae yno'n disgwyl amdanoch chi, i'ch croesawu chi. Mae'r arweiniad hynny'n gwbl glir. Ond mae yna hefyd arweiniad pellach, arweiniad dyfnach yn does. Y glywon ni am hyn bore yma, fod Duw yn ei drigaredd yn rhoi ei ysbryd. Mae wedi rhoi ei ysbryd i ni, yno ni. Dwi ddim yn anfon cwmwl o'n blaenau ni, na, mae wedi rhoi ei bresenoldebau yno ni, trwy ei ysbryd glân. A felly, nawr, ein lle ni yw i ddisgwyl wrth yr arglwydd. Fel yr Israeliad, i ni fod i ddisgwyl. I ni fod i aros. I ni fod i edrych at yr arglwydd. I ni fod i fyw mewn ffyddlondeb iddo fe.
dilyn y cyfarwyddiadau a'r arweiniad clir sydd yn ei air, i ni fod i ddynyddio yn synwyr cyffredin ni, a ni fod i geisio ei arweiniad. Fel eglwys, mae di roi ei ysbryd i ni. Dyna mae'r gair ni ddweud, fod yr ysbryd yn cael ei roi i bobl Dduw. Ni yw teml yr ysbryd glân. A felly mae eisiau ni fod yn ei geisio fe, ceisio ei arweiniad. Dod ynghyd, gweddio. Dod ynghyd a ceisio bod yn sensitif. Defnyddio'n doethineb ni, ond defnyddio dirnadaeth hefyd. Be mae'r arglwydd yn ceisio ei ddysgu ni? Be mae'r arglwydd am i ni i wneud? Lle mae'r arglwydd am i ni fod? Sut mae'r arglwydd am ein defnyddio ni? Nawr, falle bydd yna adegau lle mae'r arweiniad falle ddim mor glir a byddwn ni'n hoffi. Falle bydd yna adegau lle mae'r arglwydd yn ein symud ni. A bydd pethau ddim yn gweithio allan fel o'n i wedi disgwyl neu wedi gobeithio. Bydd yna adegau lle mae fe'n costio i ni. A bydd pethau ddim wedi gweithio allan fel o'n i wedi gobeithio. Ond gallwn ni fod yn sicr fod yr arglwydd gyda ni, a fod e'n mynd i fynd gyda ni, a bod gyda ni, a'n harwain ni yn ddiogel i ben y daith. Sut ydyn ni'n gallu gwybod hynny? Wel, dyna oedd profiad yr Israeliad yn dyfa. Oedd wedi trawsnewid i profiad nhw yn y flwyddyn a hanner cyn hynny. Dros y 40 mlynedd cyn hynny, a hyd yn oed ynghynt. Dyna oedd eu profiad nhw wrth edrych ymlaen. Wrth ddisgwyl am y Mesaia. Disgwyl am yr un fydda yn cyflawni'r holl cysgodion yma. Ac ar ôl yr holl ddisgwyl, ar ôl yr holl aros i'r arglwydd i ddod ac i gyflawni a ddewid, fe wnaeth e. Fe ddaeth yr arglwydd Iesu Grist, a mae wedi mynd o'n blaenau ni. Mae'r diwedd yn sicr. Mae holl addewidion Duw yn ac yn amen i ni yng Nghrist. Wneith e fyth ein gadael ni. Mae wedi profi ei gariad i ni. Yn llwyr trwy y mab. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr Emynau wrth i ni orffen. Ni'n mynd i ganu rhif 563. 563. Arglwydd arwain. Trwy'r anialwch fi bererin gwael ei wydd. Nad oes yn ofnerth na bywyd fel yn gorwedd yn y bydd. Holl alluog ydyw'r un am coed i'r lan. Rai o bennill colofn dan rho'r nos i'm harwain. Ar ôl golof niwl y dydd, dal fi. Pan fwy'n teithio'r mannau geirwon yn fy ffordd y sydd. Rwy mi fanna, fel na bwyf yn llwfwrhau. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu dyn gilydd. Nad oes yn
Fe jyst nodi cyn gweddio, bydd yna ddim paned yma ar ôl yr oedfa, mae groeso i chi ddod draw i'n gardd ni i gael cymdeithas dyn gilydd. Nawn ni weddio dyn gilydd. O, arglwydd ie, mae cymaint yn gallu digwydd a newid mewn blwyddyn. Ac arglwydd, ni'n diolch bod dy law cadarn di ar y cwbl ti yw yn pen llywydd tirion. Ac arglwydd, rwy ti yn teyrnasu. Ti'n gallu trawsnewid sefyllfa mewn eiliad arglwydd, heb sôn am mewn blwyddyn. A felly ni'n ymddiried i ti nawr, ni'n gofyn am ymwybyddiaeth o dy bresenoldeb di. A ni'n gofyn arglwydd am arweiniad clir gennyt ti. A ni'n gofyn i arglwydd arna ti i ddangos dy hun yn dogoniant i ni a thrwo ni i'r byd o'n cwmpas ni. Da derbyn ein mawl ni, a'n diolch ni nawr, gwarchod ni yn yr wythnos sydd i ddod. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen.